O te moa I whan talofa mo whalofa I lo tātou wan tunu o I le ni fo I tula o le tai au ia me se fo I ia o le mai mo whafong mai o lo tātou wan tunu o ma lole o nusai ia me se fo I malei fo mai ei whanunga le leo le ni tai a fo alofa maleanga le leo le tua o mwhai ei o ne tātou o lia mai ia le nei aso fo ma le ni tai a fo whaumpopo I le sui fo ma le ola lo tātou wan tunu o Amatali foi le unanga masani ala wala leo le si ufongo Samoa le tu pi ile ni foi vainga le tai au ia ile tanto por klame masani o le Talofa Samoa ia fa Talofa tu tai tai le tanto wan tu no tai tai le tanto malo ia tai tai e kalesia ia misele ainga Ainga sa le vi, ia po ona tofia le tua I le ni vainga o le taia o lo whapinao na whaafale le malu. Ia e me se ai, ia o so se whanta whaita ulanga I fia lo whapinao na te talo, whanau no manu. Ia e me se ai, ia o tuantu talo sanga I lo tātu tāpa au sili le langi. Ia wafoi le fo launga, sa valinga, ia su tātu wantu no ui le neit mai tau. Ia me se foi, ia o le nei taimi le nei watatou lia mai le nei asu tolu o le nei masina lona fitu ia o le nei tausanga lo afe loa se fululima ia pei fo I ona iei I le nei tausanga ia pei ia ona masani ai ia I por kalame masani a le tātou wala leo ia ma por kalame ia a le siufongo Samoa le tua I pilena to mua mea uma I lo tātou tapa au sili le langi ia e ala I le tātou taulanga osi lena saunia mtapeneina ia e lana au auna ia e le ngata I le upu folo o le tua sa whapenauna la unga ina ia e mesi fo o le tātou te talo ia whaatangisia fo I whai tuto o le langi ia matu I lo tātou tapa au sili le langi whapena o na au whaatasi ma I tātou le ulufale ulufafo ia asio tātou antunu ia I le neifo I asu tofi ia e fia ai e whaatalofa mau whalofa tuai le mai mo whaafonga mai o le tātou antunu ia e le ngata I Samoa nei ia e misi fo I o antunu e mamao lo mwhai o na mafuta mai ai ia ma mai mo mai ai le tautua ma leo nanga la wala leo le siufonga o Samoa le tu pi ia I le ni vaenga o le tai au ia pei fo I o na mafuta mai mo mai ai lungo le tātou Facebook page ma le tātou YouTube channel Pabena ona te itolu aina pe ai whawhiwhianga musika sui whe filoi ia e mese ai ia o por kalame whanga solo ala wala leo ia e o te talitonu ia pe o le a whaafunga mailu tātou antunu ia tātou talo le tau ia pe o na saunia matapeneina le vaenga o le ofisa o le vaai tau ia wha solo e voila ia por kalame whanga solo ia a le tātou wala leo le siufongo Samoa le tupipi ia usi mai le whafonganga le tātou watuno o I tātou talo le tau. O si mai whawhonganga le tātou wantunu o I tātou talo le tau pēr na saunia mtapenina le official vai tau. Talo tau mo vaenga umau Samoa whamawina le official vai tau le tulai afa le lima I le tai au nei a so tofi tolu I ulai lo afe lo se fulma le lima winga o le tau o au sa vili e whiololo le malolosi o le tua o loa o loo fiti ai pea Samoa mai au mai au manai timu e a fiai le atu no o inisi o taimi. Talo tau mau ponu vaenga matu I sifo falfa ampia manono
Mole so, e au wao inisi o taimi matimo e te ulu vavasolo ai. Whaapea nei wila mo whai titili e ono i ai. Sa e sau te sifo, ale pata sa fatasi umulefanga mole so, e au wao inisi o taimi matimo e te ulu vavasolo ai. Whaapea nei wila mo whai titili e ono i ai. Tala tau mo sa wai. Sa e matui sa e sale longa sale aula mole so e au oi nisi o taimi matimo e te ulu vavasolo ai. Whapea nei wila ma whai titili e ono i ai. Matui sifo a vawa saufale a lupo mole so e au oi nisi o taimi matimo e te ulu vavasolo ai. Whapea nei wila ma whai titili e ono i ai. Saute palauli lata nei yafu mole so e au oi nisi o taimi matimo e te ulu vavasolo ai. Whapea nei wila ma whai titili e ono i ai. Talon tau mo ngā te whale o Samoa whamawina le tulai a whale lima i le tai au nei a sutofi tolua iulai. Lua a whe lua se funu ma le lima se iau lia le vailuanga o le pōlea su whareili e. Winga o le tau o au savili a whiololo le malosi o le tua o loa savili mai sauti se sae. O loo a fia i pea o ngā sami o Samoa. Ngā tei whale ma o ngā sami ma tū whautuanga. Mo o ngā sami o loo whamalusia pea mo o ngā sami uma o Samoa. Ngā tei whale ma o ngā sami ma tū mo le so e angi le tua o loa savili mai sauti se sae. E loa se fon malelima i le tolu se fulu kilomita ili i tū la. O ngalu mauma e lua te si malerima i le tolu mita le mawalulunga. Ngā te whale ma o ngā sami i saute, mole so e angi le tua o loa, savili mai saute i sasae. Lua se fulu lima, tolu se fulu kilomita le i tu la, o ngalu mauma e lua te si malerima i le tolu mita le mawalunga. Se vainga i le tūlanga i talo le tai o le teimi nei o lo o sua tutu i le tai. Ia le fōfuanga o le tūlae o le valu e te e le tūlae fitu. Ia o le a PLL le tai o le toi sua tu i le o le tai. E le toi se funu ma le 5 minuti le tūlae tasi le o uli o le so. O na toi PLL le o le tai. I le luas funu ma le 5 minuti te e le tūlae fitu i le poana nei. Greetings and good morning, Samoa. Here's a morning district update and your district weather forecast update issued by Samoa Meteorology Division at 5:30 a.m. Thursday, 3rd of July 2025. Situation: a moderate southerly east wind flows remains prevalent over Samoa with associated clouds and few showers affecting the group at times. An update for Obolu today in northwest, Whalewhaapia Manono, east-southwest, Alibata sa Fantasy Umulefanga. For today, cloudy periods with isolated showers and few thunderstorms possible. For Savaii, east-northeast, Sale Longa, Sale Aula, northwest, Avawa, South Fale Alupo, south Palauli, Lata, Niafu. For an update of today, cloudy periods with isolated showers and few thunderstorms possible. Morning marine forecast for Samoa issued at Thursday 5:30 a.m. 3rd of July 2025, valid until midnight Friday. Situation: a moderate southerly east wind flows continues to affect Samoa marine waters. Marine advisory remains in force for all marine waters of Samoa. Northern marine and coastal waters. An update for today: southerly east winds 25 to 30 km per hour. Waves and swells of 2.5 to 3 meters. Southern marine coastal waters
for an update of today. Southerly easterly wind 25 to 30 km per hour, waves and swells of 2.5 to 3 meters. Today's tide times for Abia, Thursday, 3rd of July 2025. We are now in high tide. Low tide will be 8 past 7 in the morning. And high tide in 15 more minutes to 12 afternoon. And the low tide 24 minutes past 7 evening time. Ja, ole tātou talo le nao le tau be ona whaafonga, ia, ma le silfia fo i o le tātou atunuu, i le ni fo i vaenga o le tai au, ia, i le tautua ma le unanga, ia, la wala leo le siufongo Samoa le tuaipi, ia, whabena ona tuina mai, ia, ma auina mai tufantisia, ia, ele vaenga o le official vai tau. Ya, Talofa tu inisio le mamalo le tunuu, ya, pe afai le nafa to amawa mai tatu whaasala launga. Ya, ala le tatu poloklame o le Talofa Samoa le ni vaenga o le taiao. Ya, el tantonunga wa tele aina matausu fo i le toa tele ngā luenga. Ya, ai meise fo i o le tāpenanga, ya, malipito la awa matua. Ya, i tāpenanga a whanau. Ya, mole a onga. Wau te tali tono. Ya, pea o le vaiaso le nei tele na tu ua ia onga. Tufa ina i fui. Ya, i unga o suenga. Ya, me se fui o tufa ate singa fui. Ya, o tongi. Ya, mamoa i fui ripoti ale whanau. I le afa fui o le tausanga le wa mahea. Ya, au le teimia le tautua male unanga la wala leo le si fongo Samoa le tuaipi. Ya, le nei wa tātonu le tu la fitu. Tau tō i maleo nanga la wala leo le siufongo Samoa le tuaipi. Ya, mantua le tu la fitu. Ya, whaafonga mai lu tātou wa tunu ia tātou tala fau. Usi mai le whaafonganga lu tātou wa tunu ia tātou tala fau. Peo na sau niam tāpenein ele vaenga o tala fau. Talofa lava o talafou mai vai whanua. I talatumua, o lo ese tūlanga le leile te mau a ingo le atunu o le taiminei, o le saunuanga lea le minista tausiram tanga nuengo tupe le afionga ia lau timu ia a fawele se wa ai. O lo o le leile tupe whaasoa a le atunu u, lea esilia ma le piliona. Na saunua fo i lau timu ia o le teleo whaatosina ua wa aia, anisio vaenga wha upufai, e matua ngā whatia, o se lu i foi, awa e te tau na se itia le te mau a inga i tausanga uma, ua alu i lalo le numero ai tala fo le atunu u, a ua se itia le tala o le tupe a le malo i tupe lava o lo maua i le atunu u. Na ia sau no fo i, e taunu mai le whainga malo i tutonu, o lo matua pa u maua lalo le te mau a inga ona o le whaamai o le COVID-19, ma o le ngā luenga lea sa whaatina le malo, ina ua taunu mai i tutonu o le toe tau mawhailea o le te mau a inga. Ua si tia le tūlanga o le soifuanga i a inga lua se fulma leono na a apa tu iai le malo ma le whaala putuputunga o le Talofa Samoa i le fausia ino mauta a toa i mawhale le ta ua se i tulou. O le vaenga lima le nei o le polo keti mo le tuma malau tele ma le soifua manuia o tangata na whaata moe i le Talofa Samoa ai na whaaluina i li tino i tupe lima se lawa feta la mai le malo o Samoa. O se ringi a kua le whamatu umelu tatu malo.
e whaunga uma ia tūlanga uma ia e le ngata o le salary e tato of ingaluenga o tupe mo o tutongi ngol au kamuta o le whaatau ino materials mo tato whausia ino whale i mtūlanga uma ia transportation mtūlanga whapena so e kawa atoa i al proketi ato e fua lava le tato whaatino ino al proketi i le se eleni sa whapena o le whamatu uma i le manu e maua lo le tato e le se eleni whatua haulola i o tato o le staff o tato e drai e whai tato a singa i ainga. O le poloketi na amata mai le tausanga wha le tupe lua whelua se furu lua whelua se furu ma le tasi. Na whausia ina ina o mauta fau mo a inga e se lau se furu ma le ono, 5 se furu tolu mo tana toe wha fau. Le na wha alu ina le tupe e $2 miliona i le na tausanga. I le vaenga 5 le nei ua mai a, e silia i le toa se lau i la tau na talusanga. Ai na whaia le asia singa ma maua ina o le toa 5 se furu ma le ono i la tau e anga waa i le poloketi. Na saunoa tolo ngā taua, o le komiti whaapitoa le malo na whaia le filifilinga, lea sa tutoe mai aina o a ingai 2 se furu ma le ono, ua ngā waa mo le polokalame, e 2 se furu a ingai upolu nei, ma le ono a inga mai se vai i. O le mai tau le tātou ofisa, e so se vaenga la vol tātou tunu ule mai tātou tausanga. Pe le o patino voile e se vaenga se tasi a, no le upumoni ai, o le toatelo le atou i mana o mil tātou sosuani. O kanga kafu ia le afe fion papa au i pito ai i tua tātou a fioanga. Ka whenga i ke le maua le main road. I se asa e mall main road a pio a wala na ia wana a fioanga a wana ngā luem tūlanga whapena ama i o whele sa vai ia o pio vahenga ngā re i hoa ia kako polo keki so uti ngā whela le whale tono a wala mtūlanga whapena ia e le mwhaiona fo i le tatu susua ni tūlanga le ango a wala mtūlanga whapena. O le matangal bengo tupe, matangal bengo tina matamai tai a tina e wa fioanga manga fiso itai, o le puleng o le suavai. O le malusi anga tau ele tise manisi o paanga, sa fesosoani ile nei ngā ruenga. E le mawhai o na whaapongi sa ina tupulanga i le anga nuu e Samoa, a wā o loo soifua i a sa uma. O le fina ua whai a onga e ala i lea o ina le mata upu o ngana Samoa. I tu tonu a onga, o le tatala tu lava leo le whai tuto o i tupulanga whai a e malamala mai i tu maanga i patino ia i la tau, o tangata Samoa. O le aso na whaatautai ai le aso o anga nuu ale kolisi o le itumalo o anoa maa. E tanga ese lava whaafiafianga na whaatino ina e whana wa unga. O le ngā se senga whaotau mawha wha a Samoa o la e whaale anga nuu. Na aveo ni vae ngā autu o le wha mue. O le aso anga nuu o le laumua na whaatino lava i le afio anga o saulua whata. Mo le sila fia le nei taru fau ma le telo suinga mai whafo. Kua tau mawhai pēa le mtanga luenga o a onga maanga nuu, ina ia tū mātila pēa le anga nuu o Samoa, i te tonu o ta iala mua o onga, e amata mai lava ia onga amata se ia pā ia universite. E to tele i la tōna awai, e moli mawina le nei wha moe. O tātou talafona mo le nei vaenga le aso manu e tele fuafanga whianga iei mai siu tātou atinu u. Le wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Wala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia i se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua so ai Samoa. Amerika Samoa, toke lau, malelalolangi atoa. Iana la leo a mo 5 fao. Fa mo iwa tasi tesi maletasi. Iwa lua tesi maletasi. Maletasi o fitu tesi malefa. Wala au nei loa i le telefoni. Valu wha lua ono tasi
tasi fitu ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. 2AP, le si ufofongo Samoa, numero tasi. Maloto ina, o whea e usupo ia. Ke o te alua tupole asi la me tapisa mai ngā taili whare komiti. Whalongol vai ngā lua polo kikian malo, la fwoi wapo e kumkumu e ngā kai. Mana te le ala, awano le leia le si talo sanga ia i mo se masini fo i le vidi ai la au. Te lo se whalo lolo mau i masini ia. Ui papa, ke haru sa o ala i vai tele. Ile whalo loa mo whatoanga, te mawai masini le lei, masini anga ta o oi e kuai. Tai te le lava, o te alua tula i le whare komiti talo sanga ia. Na o ti e lo le i vai tele se i mata i ia masini. Fiu mai loia tātou la lai funga lei, mai tele whapea sa le longa mo le motu tele i sa la whai. Pe wala au mai fo i numero telefoni 225 251 o whapea sa le longa i le 5-3-1. Pe asia se fo i lunga o penga ta whailangi i le mātou Facebook page. Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow.
le wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufufongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia e se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua so ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, malelalolangi atoa. Iana ala leo amo lima fao, mo iwa tasi tesi maletasi, iwa lua tesi maletasi, maletasi o fitu tesi malefa. Vala au nei loa i le telefoni, valu whalua ono tasi fitu, ma whaafesili mo le vaenga o whaalau i loa. Tuipi le si ufufongo Samoa, numero tasi. Ja, nisi nao tātou whawhiwhianga musika sui whiwhiloi o le ni vaenga o le tai au. Tau tofu me le mdanga le wala leo le siufonga o Samoa le tuaipi. Ja, peifoi o na whaafonga mai e ia mesi ai. Ja, o le na whaafonga le tātou atuno ia tātou tala o le tau. O le nei ua se fulu ma le 1 minute le wote ili tu lai fitu. Whaatalo whaatu ia tātou paanga masani. Ja, le sunga ia... mau maloma la tu ai ngai na I fale asiu ya ai me se ai ya o le feteleng foi mai lo longa ma futu mai nai le moteli se la fai ya I le afio anga vailo palauni ya fa tanu fa tu foi ya I mai mala tu ai ngai lo foi ya me so le tausi mal fal tu ma ai ngai ma futu mai ni vango le tai au ya me so le nisio tanto pa anga tina ya lita ya me se ya tano fa tu nisha le malo le tu no olo o mafutu mai lunga o le tanto Facebook page ya misi ai ya o nisha tanto por kalame fanga solo ni vaenga o le taiao o talo tato leina lo te si falo o lo te si falo lua ya numero fa na vala o mai mo le fo lo fanga fa malo fa talo fa ni vaenga o le taiao ya misi ai ya ele ngate nei o tato ai ngai samo nei ya me se fo yo le mai mo ma fa fung mai tanto atuno ya tunu e mau ya pe fo yo na ma futa mai ai ya ile nei vaenga ole taiao ya fifi e fa Talofa tu ya ile se ta show ya asazina matwaina la tu ya fa be mai se fo manu et pai ya tanga manu et le uso ya me sai ya sa foi si mi mo se tanto velo inga pe tonu mai le ofisa ali o ainga fale tangwa ai fa be mai Talofa mai Alaska lofa tu isi tanto wantu no pele male mato no ya o le tongo au le lei alofa tu le uso ya fa so tau loa Cornelio na mo polo si umu okay ya onisi na o tanto wo lofa anga ya manisio tanto Talofa ya pe fo yo na tu ina mai lungo le tanto por clame el tanto vala au Talofa ya karofa khoi fu mo wala nge ma ni ka fo ya ta ya manuia paro o pe wo mo singa o maru ka po se vai salo ya ole nga mai ai le lima le vaveao le I al vakul fale olo le fa kalisa le aula po kala pa sengi ai de ai da de ai da se me ora por aí o vai ni me de akor coina kusale que fe me Garcia ka Garcia de lo foreria kauru o di foronga finga ngalo alo ya ai foi ni ka ia di u ka ko mo so fu mo le ora ya ka ko fa skai foi ngai fa ngai le salvi la ko ngai ruenga ka kalo ya ere ma ko ideo ngai kinga ma ngai ka mama ku ya war ma ko ngori pa ingai vai do o le di mar ka ngur ka sang ya mana ya nga ka vor ka sang le di mar fa au ya ma ko fe ala u mo ya fa ka sang ai di mara ka rikio ya su ka wiro mo le ngore nga ai ka ko tenga pale roku mo ka sangaro ya ai viere ku ni ka fo ya pa ka ro fa ya Samoa ka ku pa nga malava le ngalo po loko ya la ngo pa ku kede au wa ve ka nyo ka fo ya le ku
tangi aku mole eterina Ia. Ya. Lo fa ku ni kai po mo paanga Samoa. Ya ka ke ko da ngaru du ka ka ya mana kia ya in mong yo le ko ni yaso. Ya ngai ka ngau fo ya onga, ya ngai fa ya onga ngai ko mai yo ngai deo. Ya ka ko fa nga maro, ya vai nga fa u fa yo ro fa furi. Ya ngai le di. Ya ile yo al pisiri nga le ko o ka ya, ai si nga wa le ko fi. Yo, moni. Ya, lo fa mo ako whainga malo. Ia ka skai whainga malo ko i kia mai mau ngai pasenge ao. Iso au soli. Ia whaftai wa maua si lea whamama avenga. O awara ki mu ia awale maua wale li pasi ia kararo kupi. Ia kai dawa ka kokor ka whainga malo ro ia gei. Ia fia me mo sianga laenga. I ka ko whai me fia sia. Ia whainga malo kulai mai. Ka ko uo upongi. Kere kuar ngasu ye ruo yo ngei meo ruo media sore Ioi. Kere ngasu Samoa lai ko angai ko inga. Ia, moni. Ro fa voi si o pere ngi vai roa. Ro fa ya ku mo mau ngai faru o longo mainga yo ai ngam ka fa ngau vai ro ko lodi ma Samoa. Mau ia ka ko vai vai. Ya ro foi ya kwai yo ya. Ya va ai. O pe o fa fa le valu nga voi ai. Oi, lobo sawi la lunga vili aku ya oi. Le ai o wari runga. Ia langa nga vili mai anga fifa mai o ngai ala lunga le funga fale sifulu fa sifulu lima funga fale le fale le ai. Le runga la ese pora fale la wai lo puru valu la wai. Ora me ana fai na ukala. Ora me ana fai na ukala. E vidi mau ku ya o ka o ku funga fale ele vidi mai ma o msale. La amale la vava. Amale la vava so le fa lo fa ma avi fa mo yanga ri e pe e vidi mau ya. Ora mere ye. Ia ka ko wai or ka kalo. Wai la ve ka kalo lo kere ia vai. Ya le ku wai. Aro fa kama fa nga wo Samoa ia ku me mau lo nga lui. Ai lo ka ua le ngo. Ai lo ka ua. Ku so la ve ai ka kalo lo kere. Ia. Eu foi lá i le ka le kasi ka e ve rua. Ko por kasi e kai ni. Pe ia le ia. Wa ma sangi ko ia le mai ka ingalo ko fili wa le ngalu sai. Oi sole. Ngai sai nga fo. Wa le ya fa sai. Ya o fo ya le. Ya ro fa ku ya le. Ya mau. Eu pe ko po me ya pe mau. Ya, se longa sau se kai me tau no mai. Por masin fo. Ya. Ta sia ya. Ka ko fero i fia vi ia longa ngale le. Ya, lo ko ko pui ka ko panga ya, mal pa ia lo ofisa. Ya se un ngi vai lo plot. Da fa fonga mal o fa longo ya lo fa mo ko ni ka ya. A ko mos ka ya fia. Ya, alo fa ya pai. Ya, mastai. A penga mo lo ko fa mal fa ka o. Ya war ku lang ka ko par se ngai. Ya mo ngai ka mama ku ngai fa fonga mai se lo fa mo ko tama. Ya lo fa ku mo e lo so. Ya, mastai mai. Ya au no mo fili pe ai fo. Ya, lele. Mongi ras. Ya, Manuel ni aso mai. Ya, sai fo. Ya, ole tanto paanga masani lavole na ya ole sunga ya mai longa ya mafuta mai nai le moteli salafa ili se tato vala au ya manule mo wala vol tanto taimi Talofa. Alo mo mo pa. Ya, ta ya manuia. Ya. Nga ya lo anga lo kungi pa ya nul. Oi. Ma ko fa fe nga kaulangi ya mo ka mama ko nga ma ko. Nga ya lo wen fa nga lo ka fe nga waya na ko pa fi nga ngia ya alo pa ko pa nga ma ka mi to yo ya ma ya lo nga ya lu ya ma ya elam ai wo lo nga lenga suar kai ya ka ko pe ai lo fa ni ya wa voi sunga no noa e kusa umama longa usole ya lo e fia uma ka o ko kai lo winga la ka o ko mai lo ia la ko fio anga ka o ko foi mai e ngi vai lo poloti ka mai ai ka la ko ka la be ma ko ka
Kele kala kasi ke kala sa oan ko. Ya, el kala weka ke lava ile kala bua so ni. Para mo makane masangi kala mo ako inga ko kala pe pelo yo. Ya alo aku ya ma ya macheo ko nga o lo awa so so nga o lo ya macheo ko ngo suwa. Ni mga ilo makuha nga o tako polga na malo kila kuya kinako ya ay masya ko nga ili po yo sa laut ya sa ay kung eli po mo sa house mo sa masaro malo suwa nga o ka eli po di magkaya yo sa boy nga kali ni maru kaya yo le si kali ya le afitulengo va sa le au ya olenga kala mai ke au wanga o le ngalu siaki paseni ya le alang fai mai lo la ya le sunga sa le aula ke fa kali ku ngi mai au ke pole fa ya le ya o fai va ka pu ia ya mai manguia yo sa ya la ya ma ya o ngala pusi la ko ya manguia ya semua kuang ya lo pa polisi au ko inga ngomu ngai ayo fa no ngoro mai ada makiswa fa ka maskoi ya manguia la wangi ya so manguia ngandu ngan dai po mo la mo ya fa tele la no no mo lo sa tau ai mai le fa Talofa il tanto por club il ne va en le taiao ya so foi ya Manuel ne so ya nisi o tanto paanga pe ona tuina mai foi ala tu fa Talofa ya o lo faanga ya pe ona o tawol te mi sola ole tanto por kalame ya pe ona wina mai ya fa Talofa le tanto wantu no ya o lo o mai mo fa fong mai le tanto wantu no ele ngatala ina molia lo faanga isa mo nei ya ai ngolo tape ia isa mo nei ya o le tanto landulangi ato ya o lo mfa yona mai mo ma fa fonga mai elu tātou wā tunu. Ia, i lungo le tātou pol kalame o le Talofa Samoa. Ia, o lo mawhai, o na maua, mamoa mai ai, ia, le tātou pol kalame le nei, ia, e nei o tātou ahinga. Ia, e whātalofa atu i le tumaitai a Patricia Robati, whape mai, good morning Dwayne, malole usu, whaftai, good morning. Whaatui en matha whaavai, whape mai soifo manuia i lausungo lo tu mai le foi. Mo le atu alo faanga nei o ainga i le pea malauli. Ia whaatalofa whapitoa i se utolua o Vetelai Martha Taumata whaavai. Ia masi mawhanau manuia ngaluenga o le awhianga iai le nei aso. Alo faanga nai mo le atu ia whaatui whaavai i Blenheim ia i South Island, New Zealand. Manuia le aso ia i lau whiong whabele ofisa malu whaftai whaatui. Ya, fa manuia foi le tua i tu te mga duenga o lo whianga i foi ia i nā tunu ia o lo a mawai ia pu o lo whapena o na ngalue ai ia ma su e lava le whamalama ia ma alofa mai foi ia i nai o tātu ai ngai samo nei. Ia, ai mai se nisi o le malo le tunu o lo o mai mo ma ua mai whaafong mai whaatalofa atu ia whaatalofa atu foi malo le o avita vale o lau pasese ia tātou public transportation, ia i tātou avi taxi o avi pasi, ia whaatalofa atu i lau sunga i le tautai o le ala, ia misi fo i o lau pasi se malo i le nei vaenga o le tai au, ia whai mali au whaiva, ia e whauntuanga masani lawa tu ina atu, ia whapenao na whangu tu i pea, ia lau wala leo, ia misi fo i situ alalo, ia ale tātou liti o nei, ia ole, avelo whamomoe le saunga le mu, whai o le saunga le mua oe, ia a ole saunga le mufoi ia a lau pasi se o lo whapena o na e tau aveina ia ma tau tuai foi le mamalo se o tātou watunu ia ai po pol tau au whaamanatu ailana fusipa ia ma vaenga o mwhapena mantua ia e le ngate le saunga le mua lau pasi ia a ole saunga le mufoi oe ia whapena o na avi e le whaamamua lea wa whatonu le tu lai fitu o mai foi ia i le tātou pol kalame masani o whaafifianga musika sui whewhiloi te tolo ina male malo si tātou watu pol kalame o le 2AP Stop 10 ia ele nei vaenga o le tai au whawhiwhianga te tolo ina pea o te talitonu ia le nā fui ua
matau na poloka lunga le awala ia tau mawhai mai foi ia le au whainga wenga ia wale nei aso ia a ole momoli ina foi ia o nai whanau ia onga pei foi o le pitola au ma le matafa ioi masani ia anei matua. To mua i le tātou e terina le whawhiwhianga nei ia mai le au whaipese le Leone High School Choir ma le pese pele ea.
in the morning of lovers sleeping tight, all rolling down like thunder now, as I look in your eyes, I hold on to your body and feel each move you make. Your voice is warm and tender, a love that I could not forsake. 'Cause I'm your lady, and you are my man. Whenever you reach for me, I do all that I can. Lost is how I'm feeling, lying in your arms, when a world that I have too much to take never ends when I'm with you. Even though there may be time, it seems I'm far away, but never wonder where I am, 'cause I am always by your side. 'Cause I'm your lady, and you are my man. Whenever you reach for me, I do all that I can. We're heading for something, somewhere I never been. Sometimes I am frightened, but I'm ready to learn of the power of love. The sound of your heart beating makes it clear suddenly. The feeling that I can't go on, it's lying here somewhere. 'Cause I'm your lady, and you are my man. Whenever you reach for me, I do all that I can. We're heading for something, somewhere I never been. Sometimes I am frightened, but I'm ready to learn of the power of love. The power of love. Ma viviangana mai leo fai special Rosa ma le power of love. Sei le si fa vivianga pe o tatu i pea
ia i le tātou porkalame o le 2AP Stop 10 e al whawhiwhianga ni me lau whepesa le kolisi o vai maunga ma le vi o le tongo me ona whaantausanga ina mai ai se tasi ia o tātou paanga i lunga o le tātou Facebook page ali o ainga whale tangwa i le ni vaenga o le tai ao.
Paioa, solo uno va, o sofo ilela, a o ita, maile maunga, to o manga. E paino fie, e painita, nelo fale paanga, a tumua, tele motu mafutanga. Pasolo maya, leolanga, ba ayalola lele, teletama, via avea, oi faimose. Ele tawai, lauba ai, tauna faisa omai, e aluaso, te iane wafuni tumai.
lava lutato tupu anga na faya itato ile balabala na upelewa e pole pole vale ua etu ile utale vale ua ele ono saima e paa pale pale o soto vita maile Tamalani Te mele watia le tautom le nanga la wala leo ia ile ni foi vai ngau le taiao ya le nei wa tautonu le tu lai valu tauto foi mele nanga ia la wala leo si fongo Samoa le tu ipi ya o si mai fa fonga le tatu wan tunu o ile te fa salawina wa tatu tan fo pe ona saunia mata penina ele vai ngau tan fo ya la wala leo le si fongo Samoa le tu ipi Talofa lava o talafou mai vai whanua. I talatumua, o lo ese tūlanga le leile te mau a ingo le atunu o le taiminei, o le saunoanga lea le minista tausiram tanga nuengo tupe le afionga ia lau timu ia a fawele se wa ai. O lo o le leile tupe whaasoa a le atunu u, lea esilia ma le piliona. Na saunua fo i lau timu ia o le teleo whaato sina ua wa aia, anisio vaenga wha upufai, e matua ngā whatia, o se lu i foi, awa e te tau na si itia le te mau a inga i tausanga uma, ua alu i lalo le numero ai tala fo le atunu u, a ua si itia le tala o le tupe a le malo i tupe lava o lo o maua i le atunu u. Na ia saunua fo i, e taunu mai le whainga malo i tutonu, o lo o matua pa u maua lalo le te mau a inga o na o le whaamai o le COVID-19, ma o le ngā luenga lea sa whaatina le malo, ina ua taunu mai i tutonu o le toe tau mawhailea o le te mau a inga. Ua si itia le tūlanga o le soifuanga i a inga lua se fulma le ono na a apa atu i le malo ma le whaala putuputunga o le address Samoa i le fausia ino mauta a toa i mawhale le ta ua se itulou. O le vaenga lima le nei o le polo keti mo le tuma malau tele ma le soifua manuia o tangata na whaata moe i le address Samoa
ai na whaaluina ili tino I tupe 5 salawa whetala mai le malo o Samoa. O se lengi a kua le whamatu umele tatu malo. E whaunga umai a tūlanga umai, e le ngata o le salary a tatu au whenga luenga, o tupe mo o tutongi ngol au kamuta, o le whatau ino materials mo tatu whausia ino whale. E mtūlanga umai transportation, mtūlanga whapena. So e kawa atoa i al proketi ato. E fua la wale tatu whatino ino proketi, ile se eleni sa whapena, o le whamatu umai manu. E maua lo le tatu e dole se eleni. Fatua haulula I o tatu o le staff o tatu e drai. E whai tatu asi e singa I ainga. O le poloketi na amata mai li tausanga wha le tupe lua whelua se fulu ma le tasi. Na whausia ina ina o mauta fau mo a inga e se lau se fulu ma le ono, 5 se fulu tolu mo tana toi wha fau. Le na wha alu ina li tupe e 8 miliona tala I le na tausanga. I le vaenga 5 le nei ua mae a, e silia I le toa se lau I la tau na talusanga. Ai na whaia le asia singa ma maua ina o le toa 5 se fulu ma le ono I la tau e anga waa I le poloketi. Na saunoa tolo ngā taua, o le komiti whaapitoa le malo na whaia le filifilinga, lea sa tutoe mai aina o a ingai 2 se fulu ma le ono, ua anga waa mo le polokalame, e 2 se fulu a ingai upolu nei, ma le ono a inga mai sa vai I. O le mai tau o le tatu officer, e so se vaenga la o le tatu o tunu ule mai tatu tausanga. Pe le o patino vole e se vaenga se tasi. O no le upumoni ai, o le toatelo I la tau I mana o mil tatu sosuani. O kanga kafu I le afi fion papa au I pito ai I tua tatu a fioanga. Ka venga ki le maua le main road. I se asa I mo le main road, a pio a wala na ia wana a fioanga, a wala ngā luem tūlanga whapenda, a mala. Io fele sa vai, ia o pio vahenga ngā re, io ia ka kupolo keki. So uti ngā whela le whale tono a wala mtūlanga whapenda, ia. E le mwhaiona fo I le tatu susua ni tūlanga lo le ango a wala mtūlanga whapenda. O le matangal bengo tupe, matangal bengo tina matamaitai a tina e wa fioanga maanga fiso itai, o le puleng o le suavai, o le malusi anga tau I le tise manisi o paanga, sa fisosoani I le nei ngā luenga. E le mawhai o na whaapongi sa ina tupulanga I le anga nuu e Samoa, a wā o lo soifua I a sa uma. O le fina ua whai a onga e ala I lea o ina le mata upu o ngana Samoa. I tu tonu a onga, o le tatala atu lava leo le whai tuto o I tupulanga whai a e malamala mai I tu maanga I patino ia I la tau, o tangata Samoa. O le aso na whaatautai ai le aso o anga nuu ale kolisi o le tumalo o anua maa. E tanga e se lava whaafiafianga na whaatino ina e whana wa unga. O le ngā se senga whai o tau mawha wha a Samoa, o la e whaale anga nuu. Na aveo ni vae ngā autu o le wha moe moe. O le aso anga nuu o le lau mua na whaatino lava I le afio anga o saulua whata. Mo le sila fia le nei taru fau ma le telo suinga mai whafo. Ua tau mawhai pēr le mtanga luenga o a onga maanga nuu, ina ia tū mātila pēr le anga nuu o Samoa, I te tonu o ta iala mua o onga, e amata mai lava ia onga amata se ia pā ia universite. E to tele I la tōna awai, e moli mawina le nei wha moe moe. O tātou talafona mo le nei vaenga le aso manu e tele fuafanga o whianga iei mai siu tātou atino u. Le wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufufongo Samoa. Vala au mai le vaenga le marketi. Mo sau wha la wiloa e fia whaia I se tau wha amali loto. Maua le wha mama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua soo ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, ma le lalolangi atoa. Ia na la leo a mo 5 fao, fa mo iwa tasi tesi ma le tasi, iwa lua tesi ma le tasi o fitu tesi ma le fa. Vala au nei loa I le telefoni. Valu wha lua ono tasi fitu. Ma wha fesili mo le vaenga o wha lau iloa. Tuipi le si ufufongo Samoa. Numero tasi.
O le mea ringa se ki ko pi falo. O mo wai pese ko ai isi au fai pese i o leva. E pei lao lea. Pa fo fonga la oi. Le puni ala va. Benino tia fau. Ai fa fe a fa le fatu e nari. Ma atunua. Siaki la bana. Topwoods on to chill. Le tu e pi male. Fai yaso serenaders. Asuao Felice Micaeli. Le matangi vai se sai. Le fui fatasi o Tia maa. Heavy tama. Rosa bye bye. E vai le mataofi pe ana fai ai tuma. Ele avia in fai nata ai via ai fa. Le rosa ha. Le faccio tawa. Le tele o nisio au fai pese ua le masino I lunga o le si fofonga o le aturu le 2AB. Te mele wati al tautua mlaunanga la wala leo le 2AP. Ya, le neu se fulma 5 minute. Ya, lea wa te ele tula e valu. Ile nei vaenga o le taeau. Ya, fifia e o folofo fanta no fanta o inisi o tato paanga hea o lo o mafuta mai. Ya, me se foi o lo o mai moa ma fafu mai ele ngate samo nei. Ya, me se foi o tunu o mamau. Ya, ile nei foi vaenga o le taeau. Ya, fanta no fantu ia misi so na lote fa be mai Talofa and good morning. Manuia ngalwenga o le niaso. Ya, alofa mo ainga I Samoa. God bless. Ya, mafuta mai na I Brisbane. I Australia. Ya, Talofa tu foi. Ya, I ali o hinga falitonga ifa be mai faftai tele brother. Mole pese le ngalo si o ongo vai maunga ya nesili awa I le numera ya onga. Nesili awa I le numera ya onga mole vesenga o le form 2. God bless mai vai maunga au le lei ya. Vi ia le tua malofa aftai. Ya, nisa le malo le tunu mafuta mai lunga ya o le tato Facebook page. Ya, befo yona mai moama whaafonga mai elu tato tunu. Ya, o le tato tayo nei, ya, le tau mo watu sina update fo ilele. Ya, mai ta alonga fo le Pacific Mini Games. Ya, mole se tala fia fo ile tato tunu ya, le fo wa maua le isi pine auro. Ya, mai le ta alonga le au. Ya, o le tumaita ia page Gendela Camp. Ya, o ia lea ua mai le vaenga o tumaita I le 50 mita butterfly. Ya, o le tu ungal na le santa va ile tumaita ile ni page ya ile vaenga o tumaita I mole 50 mita butterfly. Ya, nisi na o tato update. Ya, o le si vaenga mo le talonga lava le nei o le au ya pine siliva ile tanto automaitai ya ile vaenga le o le 4x200 meter freestyle relay ya po le 4x200 meters freestyle relay le wa pine siliva I fo ile tanto wa tunu
Ia, me se ai ia o le taalonga le nei o le Greco-Roman Wrestling. Ia, po le taalonga pi. Ia, le voi wa mawai le si lua pine euro mai ali I lava le nei ia o Shane Palemia ma ekitoa ta mati. Il vaengo le valu se fulu fitu kilokalama ma le iwa se fulu fitu kilokalama. O Shane Palemia sa te vai le valu se fitu kilokalama ia a o le li o ekitoa ta mati. Ia sa te vai le vaengo le iwa se fulu fitu kilokalama. Ia le awa mawai foi ia le ala pine euro. O lesi va a fuala iai whaantulangana o pine pe a iai ia I le medal standings. Ia o le top 5 le iai o Tahiti, Samoa, Fiti, Australian, Palau. O Tahiti leo whaantulanga mai tolu pine euro, fitu pine siliva, maleono pine apa mea. Au whainga o pine Tahiti 5 maleono. Ia Samoa le tulanga lua, iwa pine euro, lua pine siliva, male iwa pine apa mea, au whainga lua sifulu. Fiti tulanga tolu, ia lea whaantulanga mai iono pine euro, iwa pine siliva, male sifulu, pine apa mea, au whainga lua sifulu malima. Au Sitalia tulanga wha, ono pine euro, tolu pine siliva, leise pine apa mea, au whainga pine iwa. So o ilo leo Palau, mantua o Palau le tali malo ia I taalonga le o Pasifika, mini games. Ia le ala whaantulanga mai ai. O le tunu o Palau e 5 pine euro, fitu pine siliva, ma le fitu pine apa me mea. Ia I le ni vaenga o le tai au. Ia nisi o update mana ia le tūlanga matau mawhainga fo ia siu tātou antunu. Ia bese ai. O nei alo matam whana ua Samoa, lea e tau wā I a tātou tālonga le nei o le Pacific Mini Games. Ia, o lea le I whaia isi tālonga pe o tālonga fwoi o le athletics, track and ma field events. Mantua lea le I whaia ia o isi tālonga le tau matau atu le fwoi le I whaanga solo le tālonga sisi iwa mea mamafa. Ia o le update le nei le pe tui na mai le vaenga a le company telefoni foi le le Vodafone Samoa. Ia le tau matau atu ai. Ia o le si vaenga le isi a tātou pine. O le bronze for our mixed medley squad. Ia pe foi o nei ai. Ia le tālonga le na. Ia, o le isi vaenga o le vaenga fo ia te maitai. Ia, I le vaenga le 4x100 freestyle relay team. Ia, le ena maua mai ele pine apa mea. O le isi pine apa mea I taalonga lava o le au. Ia, mai le vaenga lava te maitai. 400 meter individual. Ia, pe o le te maitai le na. Ia, salani sa anga. Ia, mana ia tau mawhainga ia, ale tātou team Samoa. Whanawhana au, ia, po le archery, ia, lena mawai fo le si pine Samoa, ia, o le pine apa mea. Ia, le tau ma tau antulunga, ia, I le Facebook page, ia, ale team Samoa. Ia, ia, ma whaatulangana ia o pine umalopa lauso o ia Papua New Guinea lea e tulanga 5 ia tulanga ono Papua New Guinea ia e luas fulu leo whainga o pine ena o le 5 pine euro ono pine siliva male iwa pine apa mea Amerika Samoa tulanga valu ia le motui sisai e valu pine euro 5 pine siliva 5 pine apa mea o whainga sumal tolu ia pe o medal standings nga le standing le whaatulunga mai le na mai foi le update ia mai le tātou vaenga le o le team Samoa ia whaamaloa toi foi ia I le tātou pulenga ia e meise foi ia o le vaenga le team Samoa ai le ngate lea o whaia onga o tālunga te itasi ia ma le tātou vaenga foi le o le Cessnock ia le fionga ia tu au pepe ia le prestene ia besi ai ia o le lantu au va ia le na foi
ia anga ia tuai ma le nisi o le pulenga ia ma le vaenga ia o whaia onga mo le fwile anga ngol whaaftai ma le whaamalo ia inisi na o le tātou atunu ia whaatalofa atu ia sale aula whape mai sale aula ma lau so le wha o matu tia pula e ono afe o iso le oi mong makua I makau ki or kanga kan ngi so fa sale aula ia se tasi fo yo tato fa sal lau ia fa be mai o le fa o makia pula e ongo afe makau ki tal tonu be o tia pula ia le sunga ia sale aula le na mai ia se tasi fo yo tato pa anga le sunga mo malo fa talo fa tia mo malo mala tu ainga ma futu mai nai fale asiu ia il ni vai ngole tai au tel tonu ia o wa fa bena fo iona a matalia fo inga luenga masani tiu te mga luenga o le ni fo ia sutofi le so tolu le nei yo lai le tala wa tala tu le tanto le na telefoni lo te sifanu o lo te sifanu lua ia le numero fa iona vala au mai ai ia I longa o le tanto por kala me famni anga wa so fo mas fanau ia I la to na fa nau ma so fo mai ia ila so tolu le nei o Julai ia le ngatu foi le nisi o aso famamalu aso famanatu aso fia ia fa penao na famaluina I le nei aso ia le aso tolu le nei o Julai ia afua tu foi le tulanga ia pe yo nei ai ia le savalinga le tatu atunu ia masina nei o Julai ia pa watu langa ia tate tau matau tu ia Julai ia pe ia ta penanga masani mo le tanto fainga filfilinga ia fa talofa toi foi le fionga I le komisina ma le komisio fainga palota ia tu ia filolo to le foa Alexander John Stanley ia ma le pulenga foi ma le fainga luenga le komisio fainga palota ia te manava na nafi wa anapo o te ale pe o te ale afalvalu faisina tumu ia te valvale tu ai ia ma se tasi foi o son sa o failana vestana ia wa mo o ku o ile tamalingi foi tu lo ni tai au tamalingi foi le ka paka le tato officer le tumu o le fainga foi le o le vestana o tato atunu ia mo le to il fa malo ma fa talofa ilo tato official le komisio fainga paluta le fainga ofie ia wa o le na maua le tato atunu ia o le aso ananafi le o tampuni ia le tato official au tunei ia manai il pontufono ale tate ia ai lo te tala pe o I tona I mato tona I mato le tala nei matai au mantua o le aso atai au le whangateina ai ia le toi restalaina o le tato watunu a wal whainga filfilinga ia tau matau atul update ia pe o le pe o na maua foi ia anafi o le taltonu o le update lea ia mai le aso lua I le valtai au ia pe o na matala no tui fui le tasi o tai au ma le sunga ia sale aula e o le numera le tau tulituli e luas fulua afe tonu se lau ivas fulima ia talitonu foi ia ai lau pe o tau palasi mai lalo ia pe afua ia I le ngaluenga o lo fa pena lava na fita itunga ma le tatu official komisio fainga palota ia o leo wa te ale I tu lai valu ia minu te luas fun malfitu malo atu el tatu atunu talitonu ia o tele ai na husu le to tele ngaluenga fo I matiu te o le nei tai au ia tatu wala au talofa ia o ia e o pamongia sanga walo fa pi ai Poi fa o popo I sia so spereri. Ia. Au fenga ye taleu. Ia. Au fenga ye taleu. E me ole ko fa uma ia ki a pula e ongo afe. Ia ga le ukari a di. Ora me fai no kala. Ora me fai no kala. Ora kanga e
ngase pe e ngungu tu lo fa fonga mai le tunu e ngungu ko suka ko ia we vai na ngai ke mo wa mai ia mai jo su alo ke fo va mai ole fa uma kia pula e ngofi o kai ko ri ne fa ko nga ari ki ano mo mi ngai le ori ole ai fa tan vai la ko esa oi go fufushi le ako nga pu le ngo ya ya kana vea fa pese me fo alta oi ate ambio go ku ora ngol matan ya makalo ma ngi kayao ya o chewo soi fu maringe ya so ngale dei dei inga kama uso mo ngai fa ngau ko fa singe ngale dei ngi ya alo fo ide ku ai ngaruenga pai dai lama ma ya ari fo ya sia ki va leking iri ma ke mau wa king iri yo ya fa pe kama ia ka kere mo wa ya ki de ya king iri e suangi ya sau fa pala mi se me va pe ke no lo ole sa fa da ngat we ale no por la fa pe ole ko ki pula ngo afi ala ka solo ko fingeri gai go fo ya lo va como eso ya fa tai mai madele ya fa se po ya se vo ya ole tanto pangal na ya le sungai mai longa ya mafutu mai fo il nei va ngo le tai ya ole aka mai ya wa ole me mo ya de ke fo ya koi o fo ma o mai fo mai e ngo afeki pula na ko fa ma sa oi mai ngani ole ukari ali ki ya tanto pe yongi ki pula mai fale asi ya wa le na lo tu na por kalame le sunga ya mau malo se ta se foi fatonga ya o se ta si foi o pa anga masani o le tanto wala leo me se foi tanto por kalame o le Talofa Samoa te le ala na vala au mai le sunga ya mau malo fa pe mai ya la foi mai foi ngauka ya po la tele foi ni sta ya fa pe mai ya o la wa matanga lu ya sa o tala foi le ai kala koma nga fai ya ngauso ko ka kari kongo ai ngwa ka mai ya la i por kala me nga lu sa le aula pu e mai anda fia sole fai ole tu lo la valnita fai ole la lata o man pala ya ole tele o fatu anga ya male vai nga foi le tamau a inga male sosia le tanto wantunu ya fai o uta o tai ya le voi te le onisio tai au ya mala au mai le sunga ya mai lo longa fa pe le fatu a e fo le lama ya ta ilo yai da ilo yai esa o foi non ya kama nga ka ilo ai ngisia pepelo mua kama ia so e via e ka o koi kai ia ai o vaenga na pe no tala no e voi le tamau ai ngo no to i lau fanua o Samoa ia me se foi ia le tulanga e fampenau nga lulu e o tatu tangata ia ma o pe o le manu lau ti la vale na o le pol kalame le tatu wala o le ala le o mal tatu wala ata le TV va ia o le low lau ele manuia ya fa fonga voi mama tau il programa le lau ele manuia ya o le manuia ele ngate lau ele ya o ngate le sami ya itu langa wati nae ya manga luenga ma fanua lo nga lue ina tangata e sio tanto wa tuno patalofa tu le fionga ya misa Victoria le pou fa pe mai ta ya manuia Dwayne ya ta manuia lo fionga manuia fo ita penanga masani o le ni ta ya ya me se ni sole mamalu sio tanto wan tunu ya o lo ma futu mai pe ya mamai mo mai pe lungo le tanto por clame ya pe ya no tawa o le tua tauta longa le pe mana ya le fa nga so longa mai foi ya pe foi na tanto tana no ai ile ni vai nga o le taiao patalofa tu le uso ya va ai ya ma funto mai na i Beijing seina ya be ale fanto te ale tolu po le lua ile va veau
le tele na whaatano whamai eisi o usole. Ia, whapea, o lo o manuia lava le au malanga Samoa, ia, mai mtanga luenga, ia, o le tātou malo, whapea whana potonga, al tātou malo, ia, o lo malanga tu iseina, e leise si o afie se mai mtulango whapea, ia, o lo o manuia fo, ia, lai fo ie, mai moa ma wa mai niso tātou por klame whaanga solo i ni vaenga o le taiao. Na tonu se sino whawhiwhianga, ia, o le ni vaenga o le taiao, ia, te liu mai, ia, whauaule o le tātou por klame, ia, o le Talofa Samoa, ia, ai misi ai, ia, o le tātou te ei por klame whamlianga o soifua masu whanau. Whai aso, ia, mai le alii o waino, ia, ele nei vaenga o le taiao. Toi luas fuma le 5 minute o na tale o le itula eiba. It's
tatalile alofa. Oh na na na, oh te tangi atula upele alofa maiua ole lava. Yeah yeah. Oh lovu te itino ua bai bai le manongi foi o se mea e ai la upele ia lofa mai. Lovu te itino ua bai bai le manongi foi o se mea e ai la upele ia lofa mai. Alai ai ona tangi atu tele ai so manatu te I taua mao mao atu o so manatu tele o I tanei wa fia alu atu. Lovu te itino ua bai bai le manongi foi o se mea e ai la upele ia lofa mai. Lovu te itino ua bai bai le manongi foi o se mea e ai la upele ia lofa mai. Angi maia o se matangi se imomoli atu la utali. E amau ua tatauna faatali tali. O te tatalo I le atua alofa mai mo taua. Lovu te itino ua bai bai le manongi foi o se mea e ai la upele ia lofa mai. Lovu te itino ua bai bai le manongi foi o se mea e ai la upele ia lofa mai. Nisio whawhiwhianga ma musika sui whewhiloi ea ole ni fo I vainga o le tai au pe o na whaafonga mai elo tātou an tunuu ea ole tau tofo I malaunanga la wala leo le siufonga o Samoa le tu pi ea toe se fulu ma le 2 minute o na tale o le itu la hiva ea ile ni fo I vainga o le tai au ea tali tonu ua e foi le tunu I fantam soali inga ea o le nei vaenga o le tai au ai mese ai ea o tiu te foi manga luenga ea ua matalia o le nei a sutofi ea
fa malo atu le ona sai malo fo ile tau ta il tantu tunu ila tau ma futu mai fale finga luenga ya fa man via le tu amese lava ya business company ya ma fa la put tonga tu ma oti fo ile amatanga luenga ile tula valu ya fa malo ya to telefo ni sole malo le tunu ya mese ai tanga luenga le malo ya ma fa la put tonga fo ile malo le amateliva tel tonu la ya o lo e foi le tunu ya e lunga le awala anga i me foi fale finga luenga tu lang ma sani lava ia fo tuanga ya fa pinau na tu na lu sanga le mum vang fo pina ya tele na tu la lo tu le tato wala leo ya man tu le tala tu pel tato le telefoni lo te sfalo onu te sfalo lua ya fa mnianga o sui fo mas fa na ya me sai ya le fa talo fo ni vang o le tayao ya ile fa fonga fo ya le tato wa tu ya e por clame ya o le Talofa Samoa ya por clame fanga solo ya fa Talofa tu inicio le mamalo se tanto wa tu no lo ma futu mai lunga o le tanto YouTube channel ya e me sei foi ya o le mamalo se tanto wa tu no lo ma futu mai ya e fia fa Talofa i le vaenga le supermarket a mau ya ina i saleufi pulenga foi mala foi ngaluenga ya o lo mafuta mai telemana no i nisi o loa ya mala tu fa na wilo lo fanga solo ile ni vaenga o le tu sanga mi se foi ni masina fa Talofa tu foi ni so tanto pa anga masani manisio tanto fa na potonga ya manisio company ya mi se foi le vaenga le fale lo fa tu anga Samoa Agriculture Store ya pe fo yo na tele na i por kana me ya balvaenga le hole Agriculture Store ya ni ala tu la lai ton ai e lua i tu moni ya malitasi mo tele sala fai Talofa tu el pulenga me no fenga luenga ya me se ya le auso ya soke ya male uso fo ya Greg ya malo mafuta mai ya manuia fo i tu nga luenga le ni ya so ya me sai ni sole malu so tanto wa tunu ya fa penao na fa nga solo foi ya nga luenga o le te tau ma tau wa tu inisio a onga ya pe yo o le sole tele no fa nga solo inisio o aso fa pito ma so fa malu winga foi le lo fa mtalanga ya ni vaenga tau wa lunga ai ya le kwata lua o le tau ma tau wa tu fa Talofa tu ya il fionga ya fui mono walesi ya ole fionga il pulea onga ya pule susunga il pulea onga ya ale Vaimea Primary School el tato val au Talofa ya te o manuia ko mala wa kwa ni po o ma wa kule le ke pula so songa o tala mai mau kia pula bang kuwa kia pula mau malo la ko po bise me la apa pulo won fa pa la kia la mamango ai mamango ai mai mau kia pula ko mau malo ia pia ole menga wo kamau ele ni ata po yo adwe ko ena ngani mo la wo ole fa pa sengele pa mau kia pula ya pero me ka kwa sko ngam kia pula mai mau kia pula yo sao ya ole foi ka ki fai kia pula kai ai sa oi lo so no ngam mai mau le ngo fe so ka mo sko inga ave ko yang kia pula ya lo fa ku sko inga ma ngau ko kia pula ke mai mau kia pula sko ngo mau malo pa pa la soro la ya Manuel ne aso nonu ya se voit ya ya ole pi mau fa mai ya le tanto montunu ya me se foi inicio o pa anga fo ia le tanto wala leo
Ya, ile fainga kia pula le sunga sale aula. Ya alau te tali tonu ama au ioi. Ya e mawhai e ko ingau. Ya, po le uso vo ia sale aula, po le tofai e sale aula. Onko kole ongo a fele awa pe ia e lima eka elfangua kumalo oi mo mo. Ya, le ana ka fufu ia langa ongo a fe ia tano fai nei tamaiti wa shua. Kope ngai kope ya lo vingo vai nga na o ya o lo vingo ngai ka mai kine la ki ngai nga le fe me le fa o ma ki pula o ngo afi yo ya ni si au vai nga ta tu te tala nom ta tu tan tali fo ni vai ngo le ta ya ya tu tal tonu ya o me fo le si ui mal tu lunga o le ta tu pon kala mil ni vai ngo le ta ya foi se upu se tala ya o le tu te malik manu a me fale tu fina ngalo ya manu te leina lava singa ya me se foi o tu te le afia ngai e malu ta tu wan tu no le vai ngole ta ya te to lo ina pea ya le ta tu wan tu no ya le fa fo mai por kala me fanga solo la wala leo ya le tu ep ya ile nei vai ngole ta ya fa fi fianga musika sui fe filoi ya ale au nanga le nei ala bling tio lima fa o amo manu telina tu te mga luenga mana singa ta tu tu no ya ole a brena ona fianga yai le nei a so tofi la so tolo le nei o you lai lua fe lua sefu manilima